Very good. V. Anin, amoy panin. V, anapay ti kurang. Ala, iti kurang sa pulem. Very good. Ala, kiwarem ngamin Kiwarem ngamin atap nan makitam. Makitam. Isa lang ay. Napay ti kurang. Ala, sa pulem. J. Very good. It's for jungle. Apo, very good Tapos anapay. Deta ni, deta. Sorry, isublit. Deta nga rod. Deta ni, deta. Deta, deta. Sa pulem ti L. Listo. Adi na nga makit-kitak. Makit-kitak talit. X data. X is for. X is for. Narod. Ang kumit mo. Xylophone. Ala, dito nga rod. Dito pa kurang dito ni maawan. Ala, sa pulem ti letter. Dito letter? L. Anto ti letter L. Ala, sa pulem man. Anto nga letter L. Ang letter L ito. Ito letter L. Ang tagayam. Kasakad ti L. Balik talim Balik talim, anak ko. Saan kasta? Ala na. Kasta. Ala, payas mo. Balik talim, balik talim. Hop. Anyan, kay Isabelin. Dito nga rod, dito sa pulem ti letter M, madinay na makikita. Siya ko ne. Pidote ko ne. Ang makikita ta letter M. Pidote ko ne. Ay, very good. Kitam? Dito nga rod letter, dito U. Dinay ne. Gusto ka. Dito? Letter Y? Alay ko ne. Makikita ko ne. Alay ko ne. Wow! Wow, kitek man. Good job, Isabel. Wow, very good. Kompleton. Alphabet. Very good. G. Ala, G. Ituloy mo R. S. V. O. V. W. X. Y. And Z. Very good. Clap ka nga ron. Anak ko na talaga. Wow, good job.